Күпсүр тыаһа, барабаан тыаһа, дьэ, лүҥкүрүү түстэ. Киһи сүрэҕэ битигириир гына, көхсүтэ тымныйар гына охсоллор уолаттар. Онто сан ити үс хатын түһүлгэтигэр киирдэххэ оннук. Сана ол дьарыгым наһаа табыллыбыт диэни оннон то санаа бу өй-санаа түмүллүүтэ турукка киирээһин олох кыах хараҕым уота умайан кыайаары. Онон тэккитин чаҕылсылаах эмиэ кыайан кыайан кэлэн. Дьэ онно олох үөрүү муҥура Это туруоруммут сыал сыал-сорук турда. Кыайыы ситилиннээт. Дьонум да астыналлар, көрөөччүлэр да астыналлар. Обычно маны кыайбыт киһини массыына бүө таһаараллар дии. Ол таах таһаарбытын кэннэ тахан били курук почет оҥоттор. Онно так массыына бүө тахабытын да дьэ. Народ тоҕо анньан сүүрэн иһэр эбит олох. Тыһыынчанан киһи олох. Онно наһаа үөрбүтүм. Киһи кыайыытыттан дьон үөрэр буоллаҕына ол аата үчүгэй олор. Дьонум эргэ ыалдьааччыларым олох рекорд, рекорд дииллэр. Бастаан санаатахха ыраах баа курдук. 2008-ка үс төгүллээх буолла. Онтон тоҕуһу кыайабын, уону кыайабын. Арайдаан көрбүтүм биэс төгүл кыайбытым. Онтон 2011 ыарахан этэ. Били тэннээһин буолан. Дэ онтон дьэ дэ кытаат диэм. Кытаат Уйбаан өссө ылыахха наада биирдэ. Күүс-уох өттүнэн, күрэх өттүнэн, бэлэм өттүнэн үчүгэйбит. Гынан баран бу психологический киһи наһаа халайар эбит ол сана. Анаамай ол түмүктүүр сыл буолар, 12 сылга киирэн. Ата үчүгэйдик кыйбытым. Үчүгэйдик кыйбытым гынан баран Һин биир олох бүтэһигэр дылы таас көтөҕүүтүгэр дылы олох ыгылыйа дьонтон тааһа көтөҕөн баран дьэ дьэ һуу дьэ бу дыгын бүттэ дии санаабыт дьэ дыгынта сынньанар сынньанар инибин дьэ 2015 күһүн ээ кыттар эппит киһи кыдьыгырар аттыгар сылдьа көрө сылдьан хайдара киһи этин кычыгаан онно кыттабын кирем китинчэ уон алтаҕа төннөн кэлэн кыттым 4 сыл тохтоон баран хотторбуттан иҥин олох хайаабаппын хотторууну ааспыт киһи хатарыллыбыт хотторугун хатарыллыбыт киһи аҥардас бу кыттар дыгыҥҥа кыттар миэхэ билигин честь бочуот урук кыайыынан муҥурданан диир киһи билигин 12 иһигэ киирэммин кыттыбыт эрэ киһи баҕанаала оннонтон бу төрдү ааспар Кэлэммин бүтэһик дыгыммар кытынным диэммин эмиэ үрдээн астынабын. Ис испиттэн астынабын. Көрдөрүүм уруккуттан кыччаабакка сылдьар. Онон хаха киһитэ түрдүн сааһыгар дылы сайдар эбит диэн санаа кэллим. Оннуттан дьарыктанар уолаттарга Осеннан бу дьоҥҥо киһи баҕалаах буоллаҕына өрүү сайдар. Баҕа эрэ баар буолуна. Урук ханыыр этим. Күрөхтээйдэ. Олох кимиэхэ да иннибин биэриэхпин баҕарбайым. Или дьарыктаабыт уолбар, или бииргэ төрөппүт уолбар. Онтон көдө туолбут эбит. Кэнники олорон толкуйдаан көрдөхпүнэ оннук таххан кэлэр. Ыалдьааччыларбар наһаа махтанабын. Кинилэр эрэллэрин сүтэрбэттэриттэн сөҕөбүн. Олох до конца ыалдьар дьоннор бааллара. Ол дьоннор да үчүгэй дьон диэн астынабын. Дьоллоох киһибин диэным. Ол сэнэн төһө даҕаны бу Дыгын оонньуутунан муҥурдаммыт киһи Өйүм санаа барыта Дыгын оонньуута. Дьиэ кэргэни умнан, оҕону умнан, табаарыстары умнан туран Дыгыҥҥа бэйэбин анаабыт киһи. Ол иһин ону аахсыбакка холуура мин бүгүҥҥү күҥҥэ дьоллоох киһибин. Анан.